Tiko rimchaksoa ia gitalgipa video-na, na·simang niangenga Alias Garo Vlog channel-ko mo. Dakemung gital mande ong·e re·baengchim ong·ode subscribe ka·e, like ka·e donangpabo. Dakemung bell icon-koba on ka·e donangbo, jeokode gital gital video upload ka·o notification ma·sina gita. Dakemung mingsa ia bike palace mo. Ia palace ong·a. Da·ororo top ong·enggipa. Jekon ong·ode fishing competition mo. Da·o 2024-ona ia palace on·a ong·enga mo. Dakemung ian mingsa iaba dal·a chona prize ong·ja mo, ramram ong·gijapasa mo. Dakemung na·simang niangbo. Aro na·simang maimai dakgipa prize-ko ine chanchina bronga na·simangna mesokatgen. Skanggipa ia banner-ko chu·gimik mesokatchenga, niangbo na·simang ia banner-ko. Ian first prize-na mo, first prize-na Bolero. Second prize-na ian Alto K10, dakemung third prize-na Royal Enfield, dakemung fourth prize-na 1 lakh, fifth prize-na 50,000 mo, na·simang nikna gita man·enga. Dakemung aro unbaksana lucky draw-ba donga. Lucky draw-ara ong·jok first prize-na scooty, second prize-na 30,000, third prize-na 15,000, fourth prize-na 10,000, dakemung fifth prize-na 5,000. Iarang lucky draw-ba donga mo. Pangnanikode iakode ong·atgimaia, lucky organize ka·enga mo, Momin Brothers. Venue-de ian ong·atgipa biapde Mejolgri, Wancho, Rongjeng mo. Dakemung date tarikde 16 March 2024 mo. Na·simang niangbo. Dakemung consolation prize-ba bang·a. Iano A, B, A group, B group, C group dake dona mo. Dakemung A group-ara 20,000 on·a, 20,000-na, sak 10-na 20,000 on·a, 20 into 10. Dakemung B group-ba 15,000-na sak 10 donga. Ian 15 into 10. Dakemung C group-naba 10,000 donga, sak 30-na. Sak 30-na consolation 10,000-ko on·skaenga. Ian 10 into 30. 50, sak 50 consolation donga. Ian consolation batgipa batgipade ian 20,000-na sak 10, 15,000-na sak 10. Dakemung C group-de 10,000-na sak 30. Iako donsoenga. Ia contact number-ba on·a donga bisong. Na·song contact number-koba ino ra·eming ka·eming nibo. Basako niaibo, dakemung rule and resolution-ba donga ianon. Na·simang poraie nibo, poraiatnade ong·jaenga, dakemung. Dakemung ia fishing competition-ni name talatgipa video donga. Na·simang jekon ia fishing competition-ni name tale uiatna sikenga, na·songna name name uiatgipa donga. Dakemung je video-ko na·simang nina sikengchim ong·ode, anga ia video-ni link-ko description box-o on·atenga. Na·simang uchi re·angeming, napangeming, na·simang video-ko nina gita man·gen. Dakemung angade talatdapatasan ong·aia, aro uidapatasan ong·aia. Na·simang angni talatarangkoba mitamde uigen. Dakemung talatdapatako uina sikengchim ong·ode, na·simang anga da·si agangimin gita video-ni link-ko description box-o on·atenga. Na·simang description box-o re·angemingna, napangeming ua video-ko nibo. Dakemung Isolni sakantikon mitelbea, sakantinan.